Star sa kong uluhan. Kuyaw ni nga star kay naitiil. Naitiil no, star. Cute kaya mong baby Kaden. Paglingit sa pikas, teng, Ate Kali. Very beautiful. Oh. Ting, tiring, tiring. Dapat si Ate Bing Bing. Pag-smile sa video. Pag-smile sa video. Hi! Hi! Welcome to my vlog. Hi, welcome. Hi, guys. Hi, guys. Wait lang. Ano sa'yo, Ingon? Na siya bagong dulaan. Nagdula sila ni Ate Bing Bing. Yung card. Ganina, nag-swimming sila sa swimming pool. Wala ko ka-video sa swimming pool. Na-star sa kong ulo. Cute among baby Kaden. Og dili sa poton.